Masalah buat konten TikTok tak senonoh di Banda Aceh berakhir di kantor Satpol PP. Seorang pria asal Kecamatan Meutasik, Kabupaten Aceh Besar harus berurusan dengan aparat Satpol PP WH Kota Banda Aceh karena ulahnya mengunggah konten tak sesuai norma syariat Islam pada akun TikToknya baru-baru ini. Konten itu kemudian viral dan mengundang reaksi keras dari kalangan masyarakat. Nyang peugét-peugét goyang-goyang bak TikTok, yai keu alias Bayi Tabong, na lhèe nyang ka dimerajalela di Aceh, nyang goyang-goyang rang raya-raya di raya-raya punggong nyan bak moto kuneng nyan. Nah, nyoe nanggroe demokrasi. Jadi, ureueng siap mita solusi bak media sosial. Meunyoe tapeugah langsung, mungken han deungoe sidroe ureueng. Meunyoe daripada nyoe keu ureueng droeneuh deungoe dari pembicaraan masyarakat, maka video nyoe bakalan neu-share, neuseubar, neubagikan ke mana-mana, jadi ka dijeupu. Ya, meunan. Jinoe ka jeupu lé dewan-dewan mandum-mandum, nyan hai dinah syariah dalam, meunyoe ka geutreun Haji Uma ka geutindak lanjuti, nyan bèk cari-cari muka. Nyan bèk cari-cari muka dinah syariah Islam. Bèk neujak lé man. Nya, bèk gob nyang peugöt kawé, gob nyang bungkung kawé, bèk na pike eungkôt droe nikab. Jeuet neujak pap ma neuh. Ilôn jeuet u meunan Haji Teungku. Ka han jeuet ku. Kon meuma droe mantong jeuet keunak, meuma ma ureueng laén jeuet keunak. Ateueh nama keubeunaran tanyoe bèk yo teuh. Wala takhaf wala tahzan, janganlah engkau takut dan janganlah engkau gundah. Ateueh keubeunaran geutanyoe siap tanyoe rela mati. Tapi ateueh keusalahan, apa boleh buat. Berani kita berbuat, berani bertanggung jawab. Nyang na di nanggroe Aceh ureueng mat syariah Islam, bijéh PKI, Yahudi laknatillah. Nyan kupeugah nyoe. Pakon hana tindak lanjuti deungon segera? Pakon nyoe bak-bak laén bagah-bagah ditanggapi seperti nyang keujadian di nanggroe Aceh Darussalam? Ureueng maén chip, maén judi online, bagah aju lagèe diterjunkan u lapangan untuk diambil tindakan. Pakon nyoe nyang lagèe nyoe keujadian di nanggroe meurajalela di ateueh-ateueh rhueng, ateueh dada, diputa-puta, digoyang-goyang bak binéh panté, pakon hana ditanggapi oleh dinas syariah Islam? Putra ipeugöt lam nanggroe, peue ipukiek mai. Wajéb takheun geutanyoe lagèe nyoe tahina, karena seucara gèt ka lheueh tapeugah awai, seucara indah ka lheueh takeuluarkan berbicara, tapi hana dideungoe lé dinas syariah Islam dan dewan-dewan laén, tapi cuma Haji Uma nyang deungoe haba keuluhan masyarakat, keuluhan rakyat. Maka, dari nyoe kheueh kamoe meulakèe teurimong geunaséh keu droeneuh Bapak Haji Uma, geubri umu panyang lé Allah, bakalan droeneuh tacalon meujadi gubunur nanggroe Aceh Darussalam, nanggroe Aceh nyang mulia. Peumimpin-peumimpin syariah Islam nyang na di Aceh, neupeucat aju, neuyue alét mai. Karena pakon? Nyoe mandum-mandum nyang teujadi jinoe hana jeuet keubuet lé. Maka jinoe isi até ka teukeuluar daripada masyarakat. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.